¿cómo están? Les voy a enseñar cómo hacer una fogata. Igual como esa. Los materiales que vamos a necesitar va a ser una alfombra verde, un cartel, un bloque de mundo inferior, un tronco y un mechero. Lo primero que vamos a empezar va a ser vamos a quitar un bloque y ponemos el bloque del mundo inferior y luego quitamos todos los bloques que están alrededor de él. Luego ponemos carteles así, pero que estén volteando a ver al bloque del mundo inferior, para que se vean como si estuvieran los palitos. Y así debe de quedar. Bueno, ponemos aquí una sombra y luego ponemos otra. Y así vamos poniendo. Si están en una tablet, nomás se agachan, van poniendo todo así. Van a detallar. Y luego pasamos un bloque. Aquí ponemos así. Un bloque así para todo para arriba y todo abajo. Luego quitamos este y lo ponemos igual como los que están así nomás que eso lo ponemos así para poner los demás y lo quitamos y otra vez pasamos un cuadro de la fogata y luego lo ponemos y así lo vamos pasando. Bueno, este es el tutorial que les quería enseñar, espero que les guste. Bueno, hasta la próxima.